Konnichiwa! 10年前、日本に住んでいました。少し日本語を話した。でも、今全部忘れた。Be oeddwn ni'n dweud oedd roeddwn ni'n byw yn Japan dros 10 mlynedd yn ôl. Ac ar un pryd, o'n i'n gallu siarad Japaneg yn eitha da. Yn anffodus rwan, dwi wedi anghofio bron iawn i bopeth. Ond, pan nes I ffeindio allan bod na ddyn o Japan wedi byw yng Nghymru a wedi dysgu Cymraeg, o'n i'n gwybod bod yn rhaid I mi gysylltu efo fo. Helo. Newch chi gyflwyno'ch hyn I ni? Takeshi Koike yw fy enw I, ac ddarlithydd mhrifysgol yn Tokyo ydw I, o'r enw Daito Bunka, ac rydw i'n dysgu Saesneg, ieithyddiaeth Saesneg, ac Cymraeg a diwylliant Cymraeg hefyd. Es I Llanebdr Pont Steffan am 1992, aros yno am blwyddyn I dysgu Cymraeg a Saesneg hefyd. Ac nes I gwympo mewn cariad ar iaith ac diwylliant Cymraeg. Felly, ers hynny, rydw I wedi dysgu Cymraeg ac popeth am Gymru o hyd. Gwych, o'n I eisiau gofyn sut ddeithoch chi ddysgu Cymraeg. Oeddech chi'n gwybod am yr iaith Cymraeg cyn mynd I Gymru? Dim byd. Ond, aeth rhai fyfyrwraig I Llanebdr ar yr un brifysgol ac dafedon nhw wrtho fi yn Japan, cyn I fi fynd I Gymru, byddai'n dysgu iaith gwahanol o'r enw Cymraeg. Ac dysgon nhw I fi, wrtho fi, sut I anganu rhai seiniau anodd fel heb o hynny, dim byd. Wow. Sut oeddech chi'n teimlo pam glywach chi'r iaith Gymraeg am y tro cyntaf? Wel, nes I deimlo fel petai ni mewn byd yn hollol gwahanol. Byd ar ochr arall o'r ddaear, hollol gwahanol. Ond pan nes I ddarganfod bod pobl sy'n oedd yn byw yn Llanebdr yn defnyddio'r iaith bob dydd, nes I sylweddoli bod diwylliant a bywyd sydd yn gweithio gyda'r iaith yn y pentre ac dros Cymru. Felly, nes I deimlo bod gallai ymuno ar bywyd ar diwylliant gan dysgu mwy yr iaith. Profiad, Sut wnaethoch chi ddysgu'r iaith? Drwy siarad efo pobl? Yn gyntaf, nes I, roeddwn I yn y cwrs yn y coleg, ac ar ôl y cwrs, nes I ddefnyddio'r iaith yn y pentre, yn y siopa, bopdi farchnad. Ac heblaw hynny, roeddwn i'n aelod o côr yn yr eglwys. Wow. Fy athrawes Cymraeg yn y coleg oedd graig y ficer yn yr eglwys. Felly, bron bob dydd Sul ar o'r offeren yn yr eglwys, lle roeddwn ni'n canu emynau yn Gymraeg ac clywed pregethu yn Gymraeg.
wnaeth y deulu a ficer fy ngwahoddi i ginio ac roedd hynny cyfle arall i ddefnyddio'r iaith yn y teulu. Felly, nes i dysgu Cymraeg gan defnyddio y siarad a phobl. A be oedd y peth anodda am Gymraeg i chi? Anoddaf? Ie, mwyaf anodd. Treiglo, neu... Wel, ar y pryd hwnnw roeddwn ni'n ifanc. Felly, doeddwn ni'n teimlo ar iaith yn anodd. Pan roeddwn ni'n siarad Cymraeg, roeddwn ni'n, fel nawr, roeddwn ni'n siarad unigol. In person. Ond pan roeddwn ni'n, does dim llawer o gafle i siarad a llawer o bobl yn Gymraeg mewn grŵp. Pan nawr mae ganon ni gafle i siarad a lawer o bobl, neu cyflwyno, neu wneud y cyfweliad gyda'r BBEC, BBEC Cymru. Nes i, er enghraifft, ddoe, nes i cyfweliad gyda BBEC Cymru. Waw, da chi'n... Ar y ffôn, oedd ni'n anodd iawn. Felly, rhywbeth anodd yw deall, clywed a deall. Ac siarad am rhywbeth cymhleth, fel economi. Mae'n anodd i bobl Cymraeg. Anodd iawn. Waw, felly da chi wedi bod yn siarad efo'r BBEC, so da chi wedi dod reit enwog o Gymraeg. Un blwyddyn, nes i ofyn iddyn nhw i wneud fideo bach i gyflwyno diwylliant Siapaneg yn Gymraeg. Waw. Wnaethon nhw fideoclip bach. Rhai yn siarad am Ghibli, rhai am Chinese, rhai am bwyd Japaneg, a popeth hollol yn Gymraeg. Felly, A faint o fyfyrwyr fel arfer sy'n cymeryd y cwrs? Wel, eleni ddim bach iawn, llai na 5, ond un blwyddyn nes roedd 60 o fyfyrion yn siarad Gymraeg yn dosbarth. Mae'n boblogaidd iawn. Un blwyddyn, 8 neu 9. Wel, fel arfer, rhwng 10 a 20. Gwych. A, wel, dwi'n eisiau gofyn, da chi erioed wedi cyfarfod rhywun arall o Japan sydd wedi dysgu Cymraeg? Rhywun o Japan i dysgu Cymraeg, iaith Gymraeg. Sydd wedi yn rhugl, felly. Ta chi ydy'r prif berson. Wel, mae rhai, mae'n bendant, mae un sydd wedi cyfieith, mae athrawes mawr, yn gerllaw Hamamatsu. Shizuoka. Mae hi wedi cyfieithu Mabinogion. Waw. O'r testyn wreiddiol i Japaneg. Morino, mis athrawes Satoko Morino. Mae hi'n siarad Cymraeg a Mabinogion yn Gymraeg, yn rhugl iawn. Gwych. Just un cwestiwn arall, be di'r crys rygbi da chi'n wisgo? Da chi'n fan o'r rygbi hefyd? Dwi. Ges i. Pan oeddwn ni'n 5 neu 4 blynedd yn ôl, daeth BBEC i Japan i wneud raglen am fy nghwrs yn y mhrifysgol, ac roedd
Na, dim byd. Ie, ac ar o'r roedd y rhaglen wedi beth yw broadcast? Wedi cael ei ddangos. Wedi cael ei ddangos yn Gymru, ac daeth llawer o bobl i Japan i gyfarfod gyda fi, oherwydd y hynny. Ie, ac un dynion, tri neu dau dynion, daeth i Japan i gwrdd â fi yn Tokyo, ac dyma anrheg o Gymru. Neis iawn. Ie. Gwych. Iawn, a os ganddoch chi hoff awdur neu gerddorwr Cymraeg? Waldo Williams. Neis iawn. Ych chi'n gwybod am Waldo Williams? Ie. Wel, dwi'n gwybod, dim ond 2 farddoniaeth gan Waldo Williams. Hoffwn ni wedi bod dysgu mwy farddoniaeth gan fod e. Swnio fel syniad neis i'r flwyddyn newydd. Ie, ac rhaid ni hoffi caneuon gan Dafydd Iwan. Dysgu'r, ie. Oce, wel, diolch yn fawr am siarad hefo fi heddiw. Croeso. Dyna wych yn de. Da chi'n nabod rhywun sydd wedi dysgu Cymraeg? Gadwch i fi wybod, achos dwi'n bwriadu rhoi cyfweliadau fwy o bobl sydd wedi dysgu Cymraeg. Diolch am wylio!